Allah'tan basın namazlarımızı sağlık verin. Niyetlenen dileğimizi kabul etsin. Allah'a emanet olun. Assalamu aleyküm. Çıbar Aygır vurgu. Uranımız koca vergen. Sonun içinde Köksü'nün ırpak zorakatı bugün için. Basın götürü. Alkaşık'a. Akılda suçayı. Na Kökün atamızın altı ırpak namında. Dös ırpakının ırmıptağı. Nemere çövereleri olsun da cilip jatırık ister. Bizim maksatımız o sistemin var. Bizim avlakını ilgisiniz. Kazır nemerelerimiz indi. Çetin jatasıp giledikten. Çetin atanın bir eğitir. Rustak tır. Ben turguzu koysak. Gelişek çetin atasını bilip yürütün adamlara körümüze doydum. Stol esiptir. Olsun da gümüş isteyip tükemiz. Ұшқан құстың қанаты талып, шап қанаттың тұяғы мүжілген, төрт Алтайдың төңірегінде керей деп аталатын көшпелі қазақтар ертеде мекен еткен. Қарға тамырлы қазақ бір шаңырақтың астында, бір керегенің ішінде өсіп өнді. Бұл халықтың күмбірлеген алты қанатты ақ ордасына қонақ келмесе, Төтені дүзу түделмейтін. Қонағына көңілі түссе, астындағы жалғызатын түсіп беріп, жүгін ұстап қала беретін жомарт қазақ. Шаңырағынан шарананың шырылы естілсе, шар тарапқа жар салатын. Дастарқан дәмі мен ошақта оты, қазанда еті қайнаған. Саналы ұл елдің, дәстүрі бұл елдің біз едік бүгінге жалғаған. Алты қанатты ақ ордасы құлашын кеңге жайған, пейілі дарқан, мінезі жайсаң, пайғылы кең боламыз. Басынан бұл түйірліп, кешсе де сан қиындық. Өшпеген ер боламыз. Қалмаған заманынан, өмірдің талабынан, бас құлт пен тереземіз кең боламыз. Анасына жақсы ба, денсаулығыңыз кем жоқ па? Денсаулығыңызға кем жоқсыз ба? Мал аман есен төлдеген. О, төлдеп жатыр Аллаға шүкір. Құттан құтылған құтылдыңыздар ма? Құтылмай түстіңіз. Болған жоқ қой алды. Аздап болды ғой енді. Болған. Сүйегіңіз қайыр. Сүйегім Шыбар Айғыр. Шыбар Айғыр үшінде қайыр. Сүйегім. Біз Шыбар Айғырмыз осы төртеуіміз. Мынадан басқамыз. Көксін деген чал атамыздың қорғанына бара жатырмыз. Басыңыз деп тұр жатыр. Менің атым Өсерқан деген. Мына кісінің аты Әсет деген кісі. Мына жігіттің аты Еркен деген. Қарау кім еді? Нұр. Ердік деген. Нұрберген. Нұрберген деген. Е, жарайды, жарайды. Бұрын оны тек сол деп айтқан кісі бар ма сен? Бар ғой, мен. Ішінде бар менің балам.
Bizim can aytatın mı? Etke baya topuk tutun. Biz bugün müne aymaktın tübüne çıkıp Koksun atamızın ziraatına gele getirmiş. Yeni müne yak kerim göt ayağında kar kazıp meşnemiz kaldı. Zelde de bir çakırımda yer var siyah diyen dostuna. Cüre cüre üstüp korsetip oturalımız. Bunda Koksun atamızga tayak baldık bu 300 metre gene kaldı o. 2013'te müne vaksine yekip girdim koy. Sonra müne o bütün bulundu. Del müne o. Ona da sen büyük bulatınlar. Karakas ağayın tau öke bolsuz yol körsöttü. Jayağı Irım degen ağamız o Altayda turatın kişi eken çıpan. Osun jolda ertip ap mine. Көксүн ата улайдан 4 жигит түсүп кеп. Осы кар басына келдик. Ал энди агайындар, мына сүрөтүн силерге көрсөттүк. Жер мен жексен болуп калыпты. Осуну кайтадан элдин көзүнө көрүнөтүндөй чөндөйк деп отурмуз энди. Негизги биздин ата-бабабыздын корасы эле бир көрүнүп турган көк кора кой. Оган азыр барабыз. Бул экебиз Адырбай Жортбайдын уулу. Сол кісі мені 2007 жылы мен 11 жастар кезімде ана дала болдым. Усайында жайлап отырғанда сол жұртта мені әкем басына барып келейін деп мені аттан ертіп отырып сол Көксінің бейіттігін бейіттер осы мынау. Осының ішінде мына жалғыздық өңісінің бейіті сол жұрттай басқосынға ұсап келіп бала шағалар. Sonduktan olsan kelidir kölgür de sırları da bana aittir tartırıp öz ayağına kusundu. Sonra gemini onu abden tasıp birbirinden gelip sıraştırıp. Korganın çatmakta olsun, eşinin yolunda tayıp öke. Çımdan dinagan, çımda ötken ay mıngına ıslam cilkısı olup soğusun, so mıngına ıslam cilkısın. Çünkü kuzey buna oturup buyurun. Müzeyip, canlım müzeyip üstü oturup son kılçığımın patlaklar bastıp patlakın çimbe cinağın aslında korman eki. Sonra ben son yine kız korset bitken onda bütün turun odan geyin bir tas boyunda oncak tutup gönlüm geyin gelip görgündü. Eğer çim anda çarpak çim aslan cavun damarlarına yıkılıyor yıkılıyor yürüyordu. Çim yer aslı bir düğün grup. Matıptı. Agent Nurtay'da aslında yoktu. Son sol yerge malıkta oturup kaytıp bir elinde onca tuzunda agent çeyti kulayı bastırdı. Sonra gün sol gözden bastır bana ana deyildi. Önce kadar turguzu görürken bir gün boyu gördü. Kursun kök parası dediğin iki öz. Ay aslında mısın cinkin öz orası kısa bir ödü. Östüm kısa kursun cinkin öz orası dedi. Ne bileyim kışıydın orası dedi ama Жәнегі әген, ол күсі екі кемпір алған кісі болып отыр ғой. Сол ана кіші үйдің қорасы деген, оны қазір таяп барған әдел жерде жұрты жатыр. Кіші үйдің қорасын Жәнегі әген, майын сыртпай, Жәнегі әген, нартпай деген кісілердің қорасы, ана өр жағында, немене өте отырған қорасының орны, әлі күнге найынның қорасы деп айтты. Найын қорасы деген, сол жерде тағы да қора бар сонда. Сол ана Ата-бабамыздан енді отау болып бөлініп ар жағында соған барып отырған секілді ғой негізі екі ауыл болып. Yeah.
Vatan permen gelgen gün Kaytarmız bizde sol günü Babalar kaytkan izbeden